Shóngshø̀ng we nvmchvng rì, nøngmaq vzv́ng Kristian rì kaq shatò lòng svng nøngmaq tá lúnshì we tvrà v̄le. Wedø Kristian rì kaq shatò lvbáu svng svmaqcè shvrvzv́m yǿng we tvrà v̄le. Kv́mshì we ang cǿngcèrì Kristian rì kaq Yesu nø cun long we mèpvng wedø Roma koqkv́m rìí, Roma pyenla rìí gvzá dvshà mvhøt waò nø shat bǿò we tvrà kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà v̄le. Wemé kaq Yesu shvni mvshì dvgvp lv̀mboqrì kaq vzv́ng shvngøtò svng gø nøngmaq jumlè gayv́ng tá lúnshì we tvrà v̄le. Namaq kaq shaqré shaqtvng lipun yv́ng hapò shatò dvshà mvhøt waò ngàò bø̀ng rvtnø wedø vhǿm we tvrà nøngmaqí vl daqe wa nø Yesuí lv̀mboqrì kaq shvngøtò lòng svng gø nøngmaq shá lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø Yesu cun long we mèpvng lv̀mboqrìí nø Gvrayó dvbùshv̀ngkà dvsha ngò rvtø̀ taq kv́mshì we ang cǿngcèrì niq vrv̄m niq vrv̄m gvzá loq we kaq shá lúnshìe. Wedø gvzá loq we rvtnø Kristian rì nø jø̀ngjǿng nø gaq móngdàn uplv́m dvpvt dvzaqshì we tvrà mìí nø pvlacè móngdàn lúnlv́m dvpvt dvzaqshì we tvrà kaq nøngmaq shá lúnshìe. Wedø niq vrv̄m Kristian rì nø kv́mshì we ang cǿngcèrì nø loq we rvtø̀ taq Roma koqkv́m rìí nø wemé kaq shvreò tvrà v̄le. Wervtnø Kristian rì kaq Roma koqkv́m rìí nø kadø wàò ma wa nø angmaqó nat koqkv́m rì, Roma koqkv́m rì kaq noqlv́m dvpvt Kristian rì kaq wedø shvngøtò angmaq kaq vmíng vkv́ng zíò tvrà rì v̄le. Wervtø̀ taq Kristian rìí wemé kaq mvtaò tvrà, vgámò tvrà vl rvtnø angmaq kaq shatò dvshà mvhøt waò tvrà kaq waò wamé kaq nøngmaq shá lúnshìe. Wervtnø nvmbat tiq dvshà mvhøt wa koqkv́m pè nø kagǿí ma wa nø Emperor Nero tø̀ò koqkv́m pè íe. Wemé nø AD 64 nǿng dvgvp íe. Emperor Nero nø Roma koqkv́m rì mvgam we koqkv́m rì shvngbe dvhøq taq mvgam mvtvng we màshvla tvng we koqkv́m pè gø íe. Jumlè gayv́ng ang kaq nvmbat truq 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 wa nø wedø dvta nø lòng svng gø nøngmaq tá lúnshì we tvrà v̄le. Wemé nø Emperor Nero gvzà mvgam we vsvng rì kaq dvta nò nvmbat í we tvrà kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Wedø AD 64 nǿng dvgvp Emperor Nero Kristian rì kaq shatò rvtø̀ taq lv̀mboq Pita nvng Polu gø Roma yv́ng shat vhǿm we tvrà kaq nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Nvmbat vní kvt wa we shatò tvrà kaq waò pè nø koqkv́m pè Emperor Domitian tø pè íe. AD 95 nvng AD 96 nǿng dvgvp íe. Wemé nø Jerusalem mvrìng vja we AD 70 mèpvng Emperor Domitian í Kristian rì kaq wedø shat yà ngà kaq nøngmaq shá lúnshìe. Wervtø̀ taq lv̀mboq pè í we Yohan nvng shvrabìn koqkv́m pè Pope Clement gø shat vhǿm yà ngà mé kaq nøngmaq lvbáu taq kèní kèní shá lúnshìe. Nvmbat vsùm kvt wa we shatò pè nø kagǿ pè í ma wa nø koqkv́m pè Emperor Trajan tø pè íe. Wemé nø AD 112 nǿng dvgvp íe. Kristian rìí pagan gods wa we nat gvray rì kaq noqlv́m dvpvt koqya Roma koqkv́m pè dèzá yà ngà ínìgø Kristian rìí nø wemé kaq mvnoq yà ngà. Wervtnø shat tvrà kaq dvshà mvhøt waò tvrà kaq vhǿmò wamé kaq shá lúnshìe. Wervtø̀ nø Ignatius of Antioch wa we shànshér we Saint Ignatius of Antioch gø shat vhǿm we pè íe. Saint Ignatius of Antioch í nø Kristian rì kaq Catholic wa we bø̀ng zíò pè gø íe. Vzv̀ng nø 100 nǿng dv́ngte nø Kristian rìí early Christian wa bø̀ng zíò tvrà v̄le. Ínìgø móngdàn vrv́m yv́ng vl we we Kristian rì shvngbe nø upò tvrà tiqmé wa kv́mshì we tvrà tiqmé wa móngdàn vrv́m yv́ng vl we í rvtnø angmaq kaq shvngbe kaq AD 107 nǿng dvgvp Antioch mvrìng yv́ng Catholic wa we bø̀ng kaq zí yà ngà íe. Weyv́ng kèní Catholic wa nø vl yà ngà íe. Vzv̀ng AD 100 nǿng dv́ngte nø Catholic wa we bø̀ng kaq mvlá ngò, Christian wa we bø̀ng kaq wa lá ngò yà ngì íe. Wamé kaq nøngmaq shá lúnshìe. Wervtø̀ taq Saint Polycarp íe, shànshér pè Polycarp gø shat vhǿm yà ngà tvrà kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Wervtø̀ høq gø dvgá Kristian rì, dvgá shvngø̀mré rì kvmé gø mvvl we rvtø̀ wa íe. Vbì kvt wa we shat vhǿmò tvrà nø kagǿ pè í ma wa nø Emperor Marcus Aurelius tø pè koqkv́m pè í íe. Ang nø AD 161 nǿng dvgvp wedø Kristian, Catholic rì kaq, shvngø̀mré rì kaq, Kristian rì kaq shatò yà ngì íe. Wervtø̀ taq shànshér we Saint Justin and Saint Cecilia nvng gø vní pè gø shat vhǿm yà ngà kaq nøngmaq shá lúnshìe. Nvmbat pungà kvt wa we shat vhǿmò tvrà kaq waò pè nø Emperor Septimus Severus tø̄ò pè íe. Àng nø AD 202 nø dvgvp íe. Wervtø̄ taq shànshér we Irenaeus, Saint Irenaeus nvng Lyons mvrìng ó shvrado pè kaq gø shvt yà ngà kvt nøngmaq shá lúnshìe. Truq kvt wa we shvtò pè nø koqkv́m pè Maximin of Thrace tø̄ò pè íe. Àng nø AD 235 nøng dvgvp íe. Wervtø̄ taq shvrabìn koqkv́m pè í we Pope Pontius nvng Pope Anterus gø shvt vhǿm yà ngà kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Shvrabìn vní pè gø shvt vhǿm yà ngà wa mè kaq nøngmaq lvbáò taq kèní shá lúnshìe. Shvngøt kvt wa we wedø shvtò tvrà kaq wàò pè nø Emperor Decius tø̄ò pè íe. Àng nø AD 249 nøng kèní AD 251 nøng høq kv́mshì we shvngø̀mrérì kaq wedø shvt yà ngà íe. Shvngø̀mrérì shvngbe vmv́ng lv́m dvpvt, kv́mshì we àng cǿngcèrì shvngbe vmv́ng lv́m dvpvt dvzaqshì yà ngà màshvla we koqkv́m pè gø íe. Inì wervtø̄ taq nø shvrabìn koqkv́m pè Pope Fabian and Bishop, Jerusalem mvrìng taq kèní shvrado pè gø, shvrabìn Fabian gø, shànshér we Saint Agatha gø shvt vhǿm yà ngà kaq nøngmaq lvbáò yv́ng kèní shá lúnshìe. Vshvt kvt wa we shvtò tvrà kaq wàò pè nø koqkv́m pè Valerian tø̄ò pè íe. Àng nø AD 257 nøng kèní 260 nøng høq, vshø̀m nøng høq wedø kv́mshì we shvngø̀mrérì kaq, Catholic rì kaq, Christian rì kaq wedø shvt yà ngà íe. Wervtø̄ taq shvt vhǿmò tvrà nø nø shvradorì, jàòrì, fathers rì nvng shvngø̀mrérì gvzá shvt vhǿm yà ngà mèpvng àngmaq kaq bìnìn dàn gø zí yà ngà koqkv́m pè mvgvm pè íe wa mè kaq shá lúnshìe. Wervtø̄ taq Cyprian, Saint Cyprian nvng Saint Lawrence, Saint Agnes nvng shvrabìn koqkv́m pè Pope Sixtus shvngbe gø shvt vhǿm yà ngà tvrà kaq nøngmaq lvbáò taq kèní shá lúnshìe. Dvgø̀ kvt wa we shvtò tvrà kaq wàò pè nø Emperor Aurelian tø̄ò pè íe. Wenøng nø AD 275 nøng dvgvp íe. Wervtø̄ taq mvgvm we Emperor koqkv́m pè Aurelian nø nvt koqkv́m mè Mithra tø̄ò mè kaq noq lv́m dvpvt Christian rì kaq wedø dvzv́r yà ngà íe. Inìgø kv́mshì we shvngø̀mrérì Christian rì nø wemè kaq mvtáò nø àngmaq kaq wedø shvtò dvshvm høt wàò tvrà v̄le. Lv̀ngdø̀m nø truq svrá mèpvng ya mvgvm pè Emperor koqkv́m pè Aurelian gø shì yv́ngí wa mè kaq nøngmaq shá lúnshìe. Lv̀ngdø̀m tiqcé kvt wa we shvt vhǿmò mè kaq wàò pè nø Emperor Diocletian tø̄ò pè íe. Wemè ya Emperor Diocletian nvng Emperor Nero nø jø̀ngjǿng mvgvm we koqkv́m rì íe. Ya Emperor Diocletian í Christian rì kaq, Catholic rì kaq ya vsvng shvngø̀mrérì kaq wedø shvtò nøng nø 10 nøng høq àng nø wedø shvt yà ngà íe. Wemè nø AD 303 nøng kèní wedø shvt yà ngà tvrà íe. Wa mè kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Ya mè nø Christian rì kv́mshì we vsvng Christian rì Catholic rì ya Yesu kaq kv́mshì we àng cǿngcèrì kaq wedø Roma koqkv́m rì wedø dvshvm høt wàò nø shvtò tvrà nø 10 kvt høq wedø jø̀ngjǿng tedø shvtò tvrà kaq nøngmaq ya báò yv́ng shá lúnshì we tvrà íe. Wervtø̄ nø dvgá shvngø̀mré nø tiqmé gø shvni mvvl we rvtø̄ íe wa mè kaq shá dvzv́r mvyǿng we tvrà íe. Shvngbe kaq oqà.